Ya, tamale pa palelei. Oh, iya. Tabe'. Iatu sinene Pompalese, dan minta tolong ya, supaya ianna tania sanganna Nene' Dalan, lo tatama lan. Ya. Satu, dua. Ya, kipetara mali lako ambe'ku Papa Liu, den omo wai rampo. Tabe' ta io babangan, ta sangai pio. Ambe'ku Papa Liu. Ya. Ada apa mi toboki dolo? Tae' apa nasangai io? Ya, Dek. Sola, ya, ton catai. Na Rocky yo. Nasangai ambe'ku Papa Liu de. Iyo, na. Saba' iatu memang, iamo patunna to, patunna tumukunna demi sa, barakona. Saba' lako to, sukaran malu. Jadi, nanti dia memang tetap di meja. Iyato mesa, sekarang mesa, iyato mesa, Ya, tabe'. Aku tole pa aku pokada te masalah oto, lo mesa, ora tu oto, lo menghalangi te masalah wai. Ya, untuk dede, plus 43. Jaman na boyong tu, na pakaringan di kencing, na sapinna, na male rokko. Jadi, semangat. Ya, te, baik, ya, te, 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 Ora di tiro kami para Hindu bani de kandera. Apa dia? Iyo. Jate benda. Saraba, yang importante. Matina popotangke de sama migrante. Weh, dibalik ko naka, dibalik. Weh, hindi na ako lalam ni. Mangka ka disangai te, me? Iya, di pertama aku kita sama-sama. Iya, te, tolong te, mangkana dipake. Tolong ta pasere-sere na, pasere-sere. Iya, sama. Yo, susuruka te kita lampa pesampanan bainta. Saba' mintu ia te baina sampan nasang. Dari tapasibembe melo i lalan. Tabe' lako kita mintu keluarga. Ya, ke rampo kimba bainta yo. Supaya ta tandai lebih sangai. Saba' bale ko sangai ke taki oren. Bosku. Oke, baik, ya. Tabe'. Tayon dampingi te bainta, tamane sangai. Sangai na di sangai. Ada sedikit. Kena bisa itu. Ya. Usahakan itu, dikaturung na te, ya te kita tolong pakai sampah, namanya tetap si bende melo lalan. Sama yang tetap step over, ini masih suka mampu nila. Tes, tes, tes. Iate bai, iate bai nalele oto ia mai to liku, berarti Puang Palisu. Mangkamo. Oke, semangat. Tabe' lako kita keluarga. Minta tolong ta alai mai te lettuan te na tena mo bainna lan. Iya. Tapantang alai. Iya, te lettuan lan, ta alai. Na maluang lan na ni sa bainna sa keluarga. Tadi malam sudah. Tabe' lako lindo dao bulan. Siman lako pitu tobana bulan. Kabasan lana diri. Anno soranina dadinna nene'ki Puang Pabeso. Puang Pabeso male sibeda-bedan. Tumma tangke lako buntu Mamereng. Dadi tau apa? Dadi sariri, ya bangsa Beso. Dadi nari. Dadi buku. Dadi paruntuk. Angge moto kutandai. Minta tolong duka lako keluarga. Iate Bapak pendaftaran bainta, andi patatunui ke tae' tabae tu pajakna. Saba' tae' nadaftari sekretaris, tae' na terdaftar ya, ke tae' tabae dolo tu pajakna. Jadi, para fotografer semangat. Tes, tes, satu, dua. Kukua tabe' lako kita sola nasang. Kami atas nama keluarga to torro dao banua. Semangatkan lako kita sola nasang tu karampoanta. Apa kukuanna ma'dingka melo te acara lan. Kupeta'da lako kita sola nasang, ianna lammo tu bainta ke sae tapa'pesampanan, da'dua miki' kampai, najamai te mai pa'tondokan, mekatabe' nate lako kita sola nasang. Saba' dauki' maninna, tae' na disampa melo tu bainta, nakuami napasusi to tu baingku, na sia tarampo, rampoki' sola nasang la pada-pada umperambui te lamunan lolota. Dadi kupeta'da lako te adingku lantangan, ia mipatamai tu baimmi, pallai muku da'dua muku kampai tu baimmi dolo. Doppake nangkai disampami ditambai ko mai kumai tundui bullei. Bisaraka to? Ke la dipana'tai te. Mai pada mo to. Pataroi mai, pataroi. Pataroi lako. Ya, pataroi lako, pataroi lako. Kami yang biasa di kampung. Oh, di sana. Ndak ada, Mbak. Oke, baik, baik, lama rolling, rolling. Taruh dulu keluarga, baik. Tau kamban tongan nanti. Iate bainna batu de saudara, to dadi yo tekko yo mai. Di nama to Kesan. Nah. Bainna Segala. Kesan. Halo, Pit. Mantap. Halo, halo, bosku. Ya, Barka. Woi. Le. Hah? Saya mau mungkin dulu kisah orang le. Oke, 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 bosku. Gimana? Ya. Bisa, bisa. Kami ini mau ada Kristen Islam, bahwa kami berusaha jadi Di mana, Kak? Bapak? Sini, saya, sini mungkin ya. Mungkin kita siap-siapkan pertanyaan ini, toh. Pertanyaan singkat saja. Salam dari Ternate buat seluruh rumpun keluarga Tongkonan Tondok Bangla. Saya betina Nek Pabeso, oke, Asdartini. Ardo, kosong di dalam. Bisa dipakai ya. Oh, ada So Ardo di sini, guys. Oke. Jangan syuting-syuting lah. Nah. Ardo. Mamax. Max. Halo, Max. Lako keluarga to kompor. Oke, mantap. Tabantu mi keluarga ta alai lami, anu ya, leton ne. Iya, to matunggu mai. To mau kita buki ma kompor. Bisa ra kata alai pi tabantu pi. Ta alai lami tanga. Kita ne Ustaz. Ustaz. Tabe. Iya te bai rampo inde, mangaki mani, bona den di lettoni den tete. Desi la napokada ta nenekku ne podo me tongkonan kuasa. Apa sabana na susi to? Ku beni na kare. Ada mau bicara dulu ini. Ya. Wih, ya, oke, mantap. Baru tiba jauh rumahnya. Oke, dari Afrika. Timika sementara menonton. Halo, kami sudah sampai. Oke, dari Timika, Kak? Oke, mantap. Timika baru sampai. Tabe lako Ibu Pendeta, Bapak Pendeta, tabe lako to ma'parenta, kapala lembang lan te tondok, sia kapala lembang io mai Sumalu, sia tamanna io mai lembang senga'. Mekatabe'na lako kayu kalandona tondok, lamba' pongananna te panglion. Den tu la kupokada, taperangi sola nasang. Saba' iate, aku te to sambaina mai tongkonan Buasan. Na iate ada' inde te, lu sambai mai Buasan. Tama pesa'dingi sola nasang. Dadi, tasangai mani kumua, den to tau inde to yong nina aku suan nalai pusukna saba', kukua dompa ku jelaskan indo taramba. Dadi iatu nene' tu la kupokada dolo, iamotu Dio mai Marintang. Puang Palondongan sibali Datu Baine. Ya, ya, terus, terus, Puang. Ya. Kutolepi Puang Palondongan sibali Datu Baine. Na dadi tu anakna a'pa'. Iamotu Puang Lai Tumangnga, na Puang So' Tumangnga, na Puang Datu Magonda, na Puang To Barikulla. Puang Lai Tumangnga sibali Puang Parebong. Domai Buntu Batualu, domai buntunna Pakonggang. Dadimi tu anakna a'pa'. Iamotu Puang Tangkelangi. Iamotu Puang Tumba Tangkelangi. Iamo torro sampai buasan to. Puang Indo' Paramak, iamo male sau' duri to. Iamo sio Puang di Sose sau' to. Puang Rura, male rokko Makale, iamo nanai dadi sia bupatinta totemo. Puang Tumba Tangkelangi sibali Puang Kambuno. Ya, dadian tau a'pa'. Salah. Salah te. Puang Kaningo sibali Tumba Tangkelangi. Na dadi tu tau a'pa'. Ya, iamotu Puang Kambuno, Puang Palondongan, Puang Pali Padang, na Puang Talibusan. Anna iate, iamotu Puang Pali Padang, iamo rampo inde te bobaine, apa, Tandiarrang, Tandiarrang. Ya. Anakna Puang Tandiarrang domai Marintang. Dadi iamo to, tasa'dingi sola nasang, kupatarru'i, takui mani kumua nambo nakua, onna iate kita inde te disanga Mangrara, na tae'na dipakean pusuk sia tabang sia pakena. Sebenarnya la tapake iatu paketa, belanna iate Puang Pali Padang, bati'na Puang Tumba Tangkelangi sampai mai Buasan. Iamoto belanna denni tu rompona. Iamotu parengge sampai Buasan, ya, torro to makula' totemo. Iamoto na tae' nama dipake tu tabang sola pusuk. Na ia duka tu to dao banua inde, tatandai kumua torro to makula' duka. Jadi, iamoto na iatu kita sola nasang, tu rampo untanda sa'bi te diona tongkonanta inde te, saba' la tapake ia, iake na tae' to, muia tapalakoi ma, tapalakoi gayang, mintu' pake kandaure, tabang sia daun lindu. Apa belanna denni tu rompona, iamoto na tae' tapakei. Dadi mbai padamo to, bai la kukua kurre sumanga' lako kita bati'na inde Pali Padang. Kurre sumanga'. Tabe' lako keluargaku di Sumaru, Ke la kubasa pa te passoran ini tu jolo satongkonan, ko tapirangi-rangi, kubasa pi. Ini tongkonan, tongkonan, Pali Rampo Sumalu, dua kali dua distrik. Iya. Tiga kali. Iyo, yang bela-bela ini nanti. Oke. Yang tu tongkonan sibali tu bersama. Yang kedua, tongkonan sibali Letan Nyarang dari Kota Timbangan. Iate bainna bati'na Rampo. La kuoso jo dolo jo tongkonan sibali Tumba Sama. Mansa di Batu Pangan, dadian tau da'dua. Iamo tu Pong Malalan na Indo' Lesembeng. Iate Pong Malalan tiga kali beristri. Yang pertama Pong Malalan sipali Maring, dadi Ne' Lapa, dadi Tumba Lapa, dadi Kaboro', dadi Ne' Sotopang, dadi Ne' Sokandu. Kedua, Ne' Lapa si Ne' Lapa sibali Pong Malolo dari Sangalla, dadi Indo' Kadang. Indo' Kadang sibali Alindeng Malewa, dadi Nanu sola Kanno. Ne' Lapa sibali Kaliro dari Sudu, dadi Indo' Larupang, Ne' Lawa Muane, Ne' Sari Kelebugi, Indo' Lawa, Indo' Bessang. Ne' Lawa sibali Sampelele, dadi Indo' Santu, Indo' Bessang, Ne' Kurruk, Indo' Pode, Ne' Bokko, Indo' Oda. Ne' Lawa sibali Indo' Limba, dadi Indo' Kappa, Ne' Padang, Pendeta Benyamin Pasapangan. Ne' Lawa sibali Sapang, dadi Bangun Allo Tandiarring. Ne' Lawa sibali Indo' Ade, dadi Ne' Sirau. Ne' Lawa sibali Indo' Uma, dadi Yudia. Kosa jo Indo' Lawa sibali Ne' Sobubun, dadi Indo' Bubun, Ne' Linggu, Ne' Lomo, Indo' Ganti, Ne' Bilang, Indo' Danu. Ne' Sukaboro sibali Indo' Ledake, dadi Lanta Kaboro. Dadi Ne' Batti sola Kalobong. Ne' Batti sibali Indo' Wite, dadi Sampipa, Indo' Laipa, Indo' Biu. Sampipa sibali Ne' Simba, dadi Ne' Tanggo, Indo' Sima, Indo' Sundu. Indo' Laipa sibali Pangala dari Logo, dadi tu Petrus Sindan, minar. Petrus Sindan, Tambu Mandi, Bontong Mandi, Sedan, Paulus Mule, Margareta Tandipare. Oke. Indo' Lebiu sibali Ne' Suwati, atau biasa ditambai Ne' Tumina, dadi Indo' Sampe, Ne' Nangi, Indo' Tekko, Ne' Kombong, Ne' Rimpung, Indo' Marce, Sattu. Kalobong sibali Indo' Lobo, dadi tu Ne' Sarira, Ne' Simpa. Kalobong sibali Indo' Lele, dadi Lele, Sumpa Bena. Kalobong sibali Indo' Salewa, dadi Mule Simpa Baka. Kalobong sibali Indo' Mawi, dadi Le' Tokko. Indo' Le' Tokko sibali Waka Dua, dadi Suba, Napi, Tana, Lomo, Danun. Bini ma'pentallunna Pong Malalan iamo tu Indo' Mode dadian Tarukutan, apa te siulu' teppa ko misa' ri tu dipokada jong. Iate bainde. Tarukutan sibali Pabianan dari Sudu, dadi Rompon sola Sapa, Rompon sibali Sempa atau Ne' Rumpa ko dadi Le' Rumpa, Ruru Lando, Kare Kombong. Kalau singkat-singkat bang, nanti sama ko iate keluarga, ujung ke Semen. Indo' Semen sibali Tanjaring dadi Pong Seba, iamo tu pole da sampe na Indo' Semen kedua. Ya, Ne' Sitammu, ya, dulu, Ne' Sitammu. Ya, Ne' Sitammu dulu. Iate pole da jasa ko dadi Ne' Manggiu. Do sampe sibali So' Kappu. Dadi So' Kappu atau Pong Melang, pasiamo dadi mo tu Melang, Indo' Rosi, Indo' Utan, Indo' Miko, Indo' Abai, Indo' Linda, Indo' Serang. Mai iamo tu lako pekatu jona Indo' Semen kedua. Bataro lako So' Tongkonan sibali. Tongkonan sibali Tandarang, le Tandarang dao Bundu Timbangan dadi Paballe. Paballe sibali Sandajo dadi So' Balle, So' Balle sibali Indo' Lole, na dadi Pong Sempa Ruma na Karindu, mai pada mentutu laku parampo ko, kurre suma'. Laku Yona Sauda. Halo, Indo'. Iyo, makanya te le pokara mate nene. Tabe' lako kita sola nasang, rokon taperangi bangmi. Iate saluan nene, memang la direncanakan mo kumua na la digaragai. Ya, jadi, ko ia na mangka doki, na la dibagi-bagi lako kita to mintu' kita ma'nene. Ya, tapi tae' na matumba lako pokada te. Iate mai inde, Pabeso sibali Tumba Tangke. Na dadi tu tau a'pa'. Oh, dadi tu Ne' Bukku, dadi tu Ne' So' Runtuk, dadi tu Ne' Sariri, na dadi tu anu Ne' Lari. Ne' Bukku sibali Pongompe, dadi tu Ne' Bodo, dadi tu Mukka, mane lako Tabi. Dadi tu Soanggong, mane So' Lantiongan. Ya. Dadi tu Halo, guys. Dadi tu Ne' Nyaman, mane lako Topo. Halo, halo. Halo. Yang bota mane lako Tabi. Dadi tu Ne' Nari mane ki Batolu, ko nene'na sia Pumani Doyu, dadi tu Ne' Sariri, mane duka ki Batolu, ko iamo nene'na sia Pungkoma sia Soranto. Iate Ne' Bukku iamo to Ne' Bukku sibali Pongompe. Na iomo tu to bannang. Dadi tu Ne' Bodo to Bukku, dadi Mukka mane lako Tabi. Oke, ilu tuak. Di siapa kata kota? Pura, pura. Oke, kopi pahit Sinar. Sampai muda-muda ini lawa ke baine. Ya. Tepat jam 11.30, bahwa iatu anu lagi di Jakarta. Jadi, takondisikan itu, iate lantangan lagi ke dipandata itu, lupa dipatorro dolo. Kamu tahu tiga parang poin mangisi gereja, semangat. Tabe' sampaikan lako kita bati'na tongkonan, maka tu baca su secara singkat tu asuran ini, halo. Ini mamali te la rampo, isi site, isi sepuna nene' tende ko dipersilakan. Baik, pada untuk kurre suma'. Keluarga. Tu suana masumbungan pulu lan te tangnga, siana pole te maringan la mengkarang. Apa iatu na pada penanda kita tolong tu kampung. Jangan latar babi deh. Anu. Jangan latar babi. Tunggu dulu, panggil deh. Ya, bisa jadi apa lain, ya. Ya, kami menyamankan loko. Saba' ada nama di banua to. Dadi tubuna ba'tu dikua Ne' Rini. Ka Mose sibali Kello, dadi Pajen. Ya, ba'tu dikua Ne' Saruna, Ne' Saruna. Halo, Yakul. Ya, yo, tongkonan pernah tondok te. Ya, dadi tu Lai Rapa. Oke. Dadi Kapue, dadi tu Lai Bajen. Dadi tu Ande Rudu, Tamanang. Kemudian Bajen. Oke, baik, ya. Oke, satu, dua, tiga lagi. Satu, dua, tiga. Oke. Nah. Ya. Ya, tu batina, tu. Oke, guys. Yo, mai batuan, tu inda, ayo, mai tabe, tu den inda te, ya, matu, almarhum Pak Sima. Ya, almarhum Pak Sima do Batualu. Woi, semangat, dia sianina. Depan aku dengar. Kemudian ku, halo, guys. Udah, te kutanan ini nak. Dadah. Terus terang karena mi padang pribadi-pribadi, jadi Hei. La kontak, kita kontak ya lah. Karama. Ya. Iate nenekku, disanga Lai Kadola, sale dolo nenekku Lai Kadola. Sibali dolo disanga Timbotau. Dadi tu anakna dua, iate Timbotau, ya do mai Batualu. Dadi tu anakna dua, ya matu disanga Lai Bubun, den batina tete sia nenekku, sia nenekku, sia keluarga namai. Dadi tu Pago, den Bapak Nova, den Batualu sia. Salam dari batina Pak Beso. Ya, saudara. Kemudian, ya, tonna, kemudian pulang ke Lai Kadola, si beliau ni pulang ke dari nenek, anak bersaudara. Ya, Halo. Halo, woi. Di Ebio. Kami artis ya. kasih. Mana? Oke. Tidak apa-apa, tidak apa-apa. Oke. Oke, satu, dua, tiga. Oke. Sama orang Sangalla ketemunya di Guasan. Oke, Tondok Bangla. Jadi, iate anak-anak Pong Tanggilangi dan Pong Akkalo, iatu anak pertama disanga Makkalo. Iate Makkalo, nasangka si Nenek Samsudi, na disangai Nai Maria. Makasih, Opit, makasih. Oke, ya. Oke, oke. Ada kah sedekah, Ompit? Sudah dapat kah bintang-bintang? Belum ada sedekah ini. Ompit sudah dapat bintang. Oke, belum ada bintang-bintang. Aduh, naikkan dulu bintang-bintang. Oke. Halo. Oke. Palopo. Palopo. Oke. Pabeso. Anggo, Pabeso, Buku, Anggo. Sangalla ini kah? Oke, mantap. Sangalla TV. Oke, bye. Iya. Halo, Sangalla. Sangalla TV. Dari mana ki? Palopo. Mamuju, Mamuju, Mamuju. Palopo, Palopo. Anggo. Makassar, Makassar, Mamuju, Palopo. Papua. Manokwari. Manokwari. Ada. Susiri to, iatu ne' timbo tau sipentambenan Lai' Kadola dadi tu anak dolo da'dua. Oke. Jadi mandi, aku pemaloli. Oke, mantap. Susi to. Baik, pada itu. Tapi ya. Tapi tu pengkarna ke sola nasang, jadi lu. Patero di sini, tempa te nene', te bapa' na dapi kada ni na, tu salu-salu. Ya, mau tu, oh, boleh nako. Mantap. Mantap, mantap. Mantap sekali. Ya. Oh. Oke. Ya, disampa morbai. Ya. Oke, Andro Tali, oke, Barai. Oke, baik, ya. Oke, satu, dua, tiga. Oke. Ya, betul, buda dosana, Tio. Iya. Apa kalasi nang juja do. Apa ya, Haji Riri? Oke, oi. Oke, Bos. Mantap, ya. Inde battu ampona paling kalasi. Kate. Haji Riri raka to? Ayo, Haji Riri. Oke, guys. Oke, guys, TV Sangalla', guys. Oke. Sangalla' raka? Ya, Sangalla' sini. Oke, bye. Halo, Indo, Indo, ya. Masa tinggi, inde. Masa? Oke, berarti foto-foto ya. Ya, ya, ya. Senyum. Iya, mantap. Nah, penonton itu lah ke luar negeri. Iya. Ya, mau pendek itu, guys. Ya, betul. Oke, piro pia? Ah, tallu. Udah, yang penting. Oke, oke. Oke. Ya. Oke, salam sama Pak Joyce. Oh, Pak Joyce. Mari sama Pak Joyce. Ada Pak Joyce, dia sama Pak Joyce ini tuh. Hei. Salam mana deh, anu, Andro. Minta salama. Andro. Andro, oke. Oke, ya. Ini omnya Sinar Muda punya. Om Sinar Muda, oke. Namanya Om Sule. Oke, tolong ke, satu, dua, tiga. Oke, baik. Oke, ya. Ownernya Om Sinar Muda. Oke, ya. Oke. Selamat datang di Tongkonan Bangla, toh? Iya. Ya. Oke, ya, mantap. Berarti Pak Beso, mau Pak Beso. Bang Era, oh, nah, ya, lain deh, ya. Yang talo 2000 batu alu to ko Bang Era, yang lain deh ko Pak Beso. Pak Beso. Oke, CEO tuh, oke. Ya, CEO. Siap. Dari Ponju. Woi, salaman e Ponju. Oh, iya. Are, salaman e Ponju. Oh, salaman Ponju. Ponju, oke, ya. Ya. Mantap. Iya. Ya. Oke. Ya, ya. Perlu ditandai surata, ya. Banyak keluarga dari Tabi, ya. Oh, Tabi, ya. Kami di sini. Biar kaya kan selalu nek taruh di syuting, tak di syuting tau te, nah, taruh udah tau. Anda pura di syuting tau, do kita keluarga ke, yo bang ke mengakan to yo. Nah, dopa mida desia buku dia di kenang keluarga, dopa mial di tu batikna, taruh ke bulawanna. Mikire tu pasal nenek yang dulu. Ya. Oke, ya. Sini. Ya, ini, ya. Ini, sini, Mi. Ya. Atau depan Bapak di sini, ambil, ya. Ya. Bisa bicara? Siapa yang bicara? Bapak Majelis, saya dari Pak Imam. Oke, silakan. Selamat pagi menjelang siang, salam sejahtera untuk kita sekalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ada di sini bersama dengan keluarga besar dari keturunan Puang Pali Padang dengan Tandiarrang. Dengan keberadaan kami di sini, di satu sisi kami adalah upacara adat. Namun juga kami tonjolkan bahwa di sini kami dari berbagai komunitas kemajemukan. Olehnya itu, kami di sini tonjolkan namanya aluk. Artinya aturan-aturan agama di antara kami darah daging. Tadi malam kami telah melaksanakan ibadah bersama. Ya, di dalam Kristen beribadah, setelah itu kami dalam Islam dilanjutkan dengan berbagai pernyataan-pernyataan untuk memperekat, mempererat persaudaraan di antara kami. Mudah-mudahan momen seperti ini kami bisa teruskan, kami bisa kuatkan program pemerintah toleransi moderasi beragama, sehingga terjadi kedamaian di antara kami di bangsa ini, secara khusus di Tana Toraja. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita sekalian. Makasih. Ya. Baik, ya, terima kasih. Jadi, hari ini adalah pelaksanaan dari ritual Mangrara Banua Tongkonan yang didirikan oleh Puang Pali Padang dengan Puang Lai' Tandiarrang di tempat yang namanya Tongkonan Tondok Bangla. Kita bisa melihat di sini bahwa ratusan keluarga yang hadir di sini dari berbagai latar belakang agama, keyakinan, dan prinsip. Tapi mereka satu di sini bersama hadir untuk pelaksanaan ritual ini. Mereka tidak memandang bahwa saya dari kelompok ini, kelompok itu, tetapi mereka diikatkan oleh rasa kekeluargaan yang sangat tinggi. Jadi inilah kekayaan kami orang Toraja, bahwa di atas rumah itu ada beberapa keyakinan, tetapi pada hakikatnya kami saling menghargai, saling menerima, dan saling memberikan kesempatan dalam hal melakukan kegiatan seperti ini. Jadi dalam hal ini beberapa kelompok beragama dari Kristen, dari Katolik, dari Muslim, saya sendiri sebagai majelis dari Gereja Katolik, maaf, pengantar, kami dalam melakukan hal ini menjunjung tinggi rasa penghargaan yang setinggi-tingginya kepada saudara-saudara kami, dan mereka memberikan ruang. Dan satu keunikan dari kegiatan seperti ini di Toraja bahwa, maaf, dari keluarga kami dari Muslim, ketika datang seperti ini, mereka membawa babi, tetapi sebagai proses pelaksanaan adat, ya, tanpa mengganggu, tanpa melanggar suatu akidah dalam hal ini, ya. Jadi dalam hal ini, di Toraja itu merupakan miniatur dari suatu kerukunan umat beragama atau toleransi umat beragama yang ada di Indonesia. Jadi kami lahir bangga sebagai putra Toraja yang sangat menjunjung tinggi keberagaman, dan dari keberagaman itu ada kebersatuan di dalamnya. Terima kasih, itu yang bisa kami sampaikan. Oke, terima kasih. Ya, itulah tadi dari Pak Ustaz dan sebagai perwakilan keluarga yang Muslim dan Pak Lembang. Oh, ya. Nah, dari Kristiani, saya Kristiani. Kristiani, ya. Jadi akan tercipta toleransi hidup beragama dalam rumpun keluarga besar di Tongkonan Tondok Bangla. Semoga selamanya selalu ada kedamaian, ada ketentraman, ada kesejahteraan, kerukunan. Oke, baik, terima kasih. Ya, oke, baik. Jadi, ibadah akan segera dimulai. Jadi, kita jeda sebentar, ya. Aduh, dari pagi Om Pit sudah sangat kram tangannya ini. Jadi, jeda sebentar, bara 1-2 menit. Terima kasih. Jangan ke mana-mana, ya. Kita akan Ya, jadi kita apa lagi kita soal nasab.